Бүгін республика общественнаға әйл түмен народны депутатын Александр Романовы тиях солғар тарды. Бұрыстылығы опера онна, балет, государственный театр ғарытылынна. Опыттақ тұтатшы, петнесті ақсалаятшы Александр Афанасьевич әдер сенеқ бүгін түрді сағығыр сылжын. Олықтан көрембіте соғымар сұрақ болы. Кеня емнила құлеттен олыққы көрудің тұғынан доғыттыра өләйінәқтірі саналарын өләйінілер. Александр Афанасьевич тутачы быгытнан республикага солун кааларын барды. Кеголгор суолталах, огого чаккан антупут кыгалара уяннара, улахан барагай спортивный биектере сахасырын бүгүнгү көстүүдө сайдыдын туугуда. Барулуска тупута бийген Аксана сүз чекега тиер. Араманов тутуулара денен качыстыбаны уонна үйелеги мектелилер. Бары сахалыдын актар, мандарда актар. Тутачы быгытынан кени чуалан коту серус лобиятыгар куаракка онна ты сергер туту арастарын белейден, ону бир айга улелер жонугар белейден даргадара. Ты сергер тутуну тутаха тирете. Хас бидде абиеген барадын алгыхынан агалы ирете. Тоймет сатам матагана баран эми алгыс читы ыңыран алгыс читар олара. Ол бағатам матағана жәте хақалы тұлқойынан барытынан оның кейден хақалы тұлқойында ағады. Александр Романов салаятшы бұғытынан ұпытын таба көрен республика салалтада кенене тұту министерін сол бұячытынан ана бұта, онтон түребіт мәңе қаңалағаттан народ депутатынан талылы бұта. Бұ бұбарға бір мандаттақ оқырыққа депутаттардан орду кәлбәқ, ағы онтан тақсы бірғын қолағылан, джен народ итағатилақ кейді боларын бекергетен, кейіқ күннергердері ел түмен тұту онна олық жақ коммуналы қайысты бұтын сіз комитетін бірсі дәтелінен үлілі Сахачатын, хахаджонун тутуга, тардига, тутуля тигер, он усенам промышленность, дет тигер, ЖКХ тигер, лиги, да, кюскелюни пита, кине сагалавут лете салганы, бастан, бастыгуга, Рас мичердех народугар беренилех сахалы дирин толкуйдах кеги кегите биргел тыспыт жонугар солу телетчи хаманда кутун тутаччите кини өрү тетимге сылжара арай бу агая конуктага тере Эльбрус чыпчалында баян келбит курдуга. Олок тугунан керсетер бит. Геолог каналын жоңгер гасыганын ылытар бит. Диңне хакалы майгылах Күні ұра саналақ, әлбәк кейін онына дерін білейлі қалай ашеті. Әргетчі болғымты кейінгер Александр Романов Аскуолаға университетка сол бұлыбат лидер әті. Доғытторын, кергенін, оғыларын ұратыдық қарыстыра. Бұманна кені иетін, ағатын, сақалы тыңнақ иетейді ұлықан ұрғылаға. Қая кәлі қаны қаған бағарыстан үгірейген мақталғын білділіғи. Олейін өкенеттен ұлыққа кейінім. Әбәкі дәқіні мен өріс тағаналар бұрыттан қайынды, әбәкі дәқіні бір өлір бір алажы ұрабы ұғыт. Оғыр дағаттан ағаты беретен ұстен хағалар қаттан ұст тұл демілар, ұст болар боланы бұрытығыр ден. Түгірікші таланын Александр Афанасьевич өссі бір доғынасқа көрдірді. Доғбаққа Республикадағы Федерация президенті үз сылы егер бәйтін үлігі төрітін көрдірін Россия Федерациядың вице-президені болбыда. Тұтатшы болан Доғбат Сахамат кейінен кенетеге тұрылыс бұта, ол тұтуда бүгін үліға керектіғ. Кенет ұрор сұтынан қазда ұлысқа Доғбаты сколалара үлілен сағаладылар. Бу интеллектуальная Азия, бүтін Азия тағы интеллектуальная аңылары ехей болуқ тақтар дәнді пака бұ бігі Доғымат Сахыма күрдік интеллектуал аңылар вопростыра ғынан тұрар. Оны Александр Афанасьевич әдіне үрден тұрғысыр әді, оны кене мәсен керестен әді вопрос ғылақы керері болдар дән. Бүгін республика общественнаға Россия коммунальны қайыстыватын бачуатта ғулайтын республика төлеақ тұтачытын Александр Романовы ұлханнық қорғуды атарды. Үрдік айыларға сүгірі бүт сақа уала, күрджіға үйеттен айылын, сердегі ұлыққа олырын асты. Кене сақа мұндыр өйе, енеке көңе тақсығар, тияқ күнігердері, әрен-әрі. Бүгі дубачеттер бұд Николай Стручков, Габриль Колесов, тарбаққа баттанар, онына андайды дубачеттері бары сәрене салыны көрір дубачеттері. Аны күйін апсәріне андайды чемпионаты болар. Онына екеттен бейдері қаянды қаяқтақтен әрене біт. Любовь Василева, Максим Ростовцов, Саха телевидениеті, Джакускай.